leḥbab-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d am lɛada, ad nkemmel tikli-nneɣ lwaḥid di tafat n Lmasiḥ. Mazal nettkemmil di tebrat-agi n lewḥi i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi i nekni ad iniɣ, am wakken i t-id-yura umceggeɛ n Lmasiḥ, dayem di Kulusya, ara d-nsel deg ixef wis 3, di tseddart tis 2 ar 25. Meɛna icebbeɛ Ṛebbi uqbel ad nsel d acu i ɣ-d-yenna umceggeɛ n Lmasiḥ, axaṭer yebda-d ameslay di nnuba i yezwaren ta ɣef wayen yeɛnan tafamilt. Ma ad nini tafamilt, tafamilt n Sidi Ṛebbi, d tinna i yeqsed. Sidi Ṛebbi iḥseb-aɣ nekni d arraw-is, iḥseb-aɣ nekni kamel akken ma nella d tafamilt-is. Xaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel, yebɣa ad iɛic netta d yimdanen yexleq, igad i t-iḥemmlen am akken netta i aɣ-iḥemmel akk nekni. Bɣiɣ ad zwireɣ deg wawal-agi, ad ken-id-smektiɣ belli tafamilt, amek i tebna tafamilt, yebna-tt Sidi Ṛebbi ɣef urgaz akked tmeṭṭut. Asmi yexleq imdanen, yexleq yiwen urgaz, isem-is Adem, yexleq tameṭṭut, isem-is Ḥewwa. Argaz d tmeṭṭut, syin ay d-teffeɣ tfamilt. Tafamilt n Sidi Ṛebbi, axaṭer yebɣa ad ilin merra d dderya-s, d ayla-s netta. Voilà. Ihi, amek i d-tebda tfamilt-agi n Sidi Ṛebbi? Asmi i ten-yexleq, ad ilin d argaz akked tmeṭṭut, yefka-yasen-d lqanun. Yefka-d lqanun n tfamilt i wakken ad tili tseggem, ad tili ur texrib ara, ad tili di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Am akken neqqar, i d-yenna s trumit, le code de la famille. Sidi Ṛebbi yefka-d lqanun-agi n tfamilt ad tili tseggem. Voilà, d acu i yenna Sidi Ṛebbi? Tzemrem ad teɣrem ttfaṣil di tektabt iqedsen, deg wayen yuran di Laṣel n ddunit, ixef wis 2, taṣeddart 23, 24. Tzemrem ad tafem ttfaṣil dinna akken ma yella. Ihi Sidi Ṛebbi, d acu yenna i urgaz? D acu yenna i tmeṭṭut? Iḥseb-iten bac akken ad ilin di lehna ikemlen. Yenna argaz, tura argaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s, ad iddukel d tmeṭṭut-is, ad ttsemmin ad ilin d yiwen. Ad ilin d yiwen ṛṛuḥ, mačči sin, meɛna ad ilin d yiwen. Itebbet-d ameslay-agi, ad ilin d yiwen, i lweqt i izewǧen, ad uɣalen d yiwen. Axaṭer llan yakan d yiwen, tameṭṭut tella di Adem, yettwakkes. Lweqt i izewǧen, ad bnun tafamilt n Sidi Ṛebbi, ad uɣalen d yiwen. Imi yenna argaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s, ad yeddukel d tmeṭṭut-is, mačči ad yeǧǧ baba-s d yemma-s ad ḍaɛen. Lmeɛna n wakka, ameṭṭil ad yebnu lɛecc-is. Lmeɛna n wakka ur yettɣimi ara d taɛkumt ɣef baba-s d yemma-s. Mačči d nutni i mazal ad refden ad ttɛicin. Meɛna ma yella i kra i ixeṣṣen, Sidi Ṛebbi yenna deg wawal-is, yefka-d lqanun-agi, yenna: "Qader baba-k d yemma-k ma tebɣiḍ ad yiɣzif leɛmer-ik." Wagi di tektabt n Usmekti i yura wakka. Ihi, Sidi Ṛebbi yefka-d lqanun gar urgaz d tmeṭṭut, mi afat mzawaǧen ad uɣalen d yiwen ṛṛuḥ, ulac maḍi d acu i izemren ad ten-ifreq. Mazal di lqanun-agi n tmeṭṭut d urgaz. Lqanun ihi, asmi i d-kkren yimdanen, ftin yimdanen di ddunit, tebda tettacar, ur sen-yeɛǧib ara lqanun-agi n Sidi Ṛebbi. Ha nnan, awah, lqanun-agi n Sidi Ṛebbi ur aɣ-yeɛǧib ara. Nekni ad d-isnulfun lqanun-nneɣ. Mlet-iyi-d anwa argaz di ddunit amezwaru kamel, amezwaru kamel i d-isnulfan lqanun n tmeṭṭut. Yella argaz amezwaru n ddunit. Wagi deg mi d-ffɣen lɛibad zdat Sidi Ṛebbi, ččuren d ddnub, axaṭer ffɣen s ddnub-nsen. Dayem deg wawal n Ṛebbi i nezmer ad naf lecɣal-agi. Ad t-naf wagi, ad t-naf yura, tzemrem ad teɣrem di tektabt iqedsen di Laṣel n ddunit, ixef 4, taṣeddart 23 ar 24. Argaz-agi amezwaru kamel di ddunit, isem-is Lamak. Akka i as-qqaren, isem-is Lamak. Ihi, netta di tazwara yuɣ snat n tlawin. Dinna i d abrid amezwaru i yezweǧ bnadem, wergaz, yuɣ snat n tlawin. Yexdem ayen ur nelli ara di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Axaṭer lebɣi n Sidi Ṛebbi yiwet. Am yebɣa ad s-d-ixleq i Adem 10 tlawin, ad s-d-ixleq, meɛna yiwet. Inna ifat mzawaǧen uɣalen d yiwen ṛṛuḥ. Ihi Lamak d argaz amezwaru i yuɣen snat n tlawin di ddunit. Yettma yexdem ayen ikreh Sidi Ṛebbi. Ihi imi yuɣ snat n tlawin, Ibɣa ad ixdem lqanun n tfamilt ixulfen win n Sidi Ṛebbi kamel. Ihi ass-nni deg wussan yura wakka, Lamek ijmeɛ-d tulawin-is, yiwet isem-is Ɛada, tayeḍ isem-is Tila. Issawel-asent, yenna-yasent: Slemt-d i taɣect-iw, ad t-id-ɣreɣ, slemt-d i taɣect-iw a tilawin n Lamek. Yeɛni ur s-tenni ara slemt i taɣect n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi netta i s-uɣalen d iɛdawen. Slemt-d i taɣect-iw, slemt-d i ṣṣut-iw a tilawin n Lamek. Yenna-yas: Ẓremt akka acu i xedmeɣ. Yiwen wergaz ijreḥ-iyi, nekk nɣiɣ-t, d lmut. Yiwen ilemẓi iḍurr-iyi, snegreɣ-t kamel. Yenna-yas, axaṭer Lamek-agi, yenna-yas Kahin, Kahin d jeddi-s amezwaru. Yenna-yas Kahin yuɣal-d ttaṛ-is sebɛa iberdan. Axaṭer Sidi Ṛebbi yenna i Kahin, axaṭer Kahin yugad a win ad t-inɣen, axaṭer yexdem, axaṭer ula netta yenɣa, yenɣa gma-s Habil, yugad ad t-nɣen. Yenna-yas Ṛebbi: Ruḥ, fkiɣ-ak amrar aɣezzfan. Ma yella akka ad iruḥ yiwen ad k-ineɣ, ad yuɣal ttaṛ-ik sebɛa iberdan. Dɣa Lamek yecfa ɣef wawal-agi. Inna Kahin, ma d-yuɣal ttaṛ-is sebɛa iberdan, inna: Nekk, Lamek, ad d-yuɣal ttaṛ-iw 77 iberdan. Slemt-d a tilawin n Lamek. Wagi acuɣer i s-t-yenna akka? Lqanun-agi d-yesnulfa, i wakken ad yezreɛ deg wul-nsent lxuf, iqḍeɛ-asent nnefs maḍi, akka ay ttergigint deg-s, dinna ay d-yeqqim tameṭṭut tettergigi deg urgaz. D lqanun n tmeṭṭut. Tameṭṭut dayem tuɣal tettwamḥeq seddaw urgaz. Iqḍeɛ-asent nnefs, ur zmirt ad neṭqet kamel. Ini-as: Ẓremt akka, yiwen ijreḥ-iyi, nekk nɣiɣ-t. Yiwen ilemẓi iḍurr-iyi, nekk snegreɣ-t. Slemt-d a tilawin n Lamek. Ur yeffiɣ ara ar berra ad yezreɛ lexbar-agi, ad yessufeɣ lqanun berra gar yimdanen, ala, deg uxxam-is. Deg uxxam-is gar tlawin-is. A leḥbab-nneɣ ɛzizen, d lqanun-nni i d-yeqqimen ar ass-a. Tameṭṭut ur tezmir ara ad teqḍeɛ, ur tezmir ara ad d-terr nnefs, yettwaqḍeɛ deg-s nnefs. Tettwaɛfes, tettwarkeḍ, ar ass-a llant tmura anida tameṭṭut tuɣal am lḥaǧa. Am akken d lḥaǧa. Yezmer ad yaɣ tameṭṭut tis snat, tis tlata, tis rebɛa, axaṭer ur s-teɛǧib ara tmezwarut, tḍeqqer-itt, ttbeddilen tilawin am akken ttbeddilen taqendurt. Teqqar-as ḍeqqer-itt, ɛiwed tayeḍ. Yeqqim-d lqanun-agi n Lamek, imeḥqen tameṭṭut iwumi yefka Sidi Ṛebbi lɛezz d ameqqran. Ihi di zzman-agi-nneɣ, di zzman-agi-nneɣ nekni, asmi d-kkren lɣaci yessivilizin, ad iniɣ, nnan-d nekni ad nessufeɣ lqanun n tmeṭṭut, lqanun yelhan. Ulac win d-yennan ad netbeɛ lqanun n Sidi Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, dagi ad twalim, ad tmeyyzem, meyyzet, ɛebbret. Lɣaci n wass-a yessivilizin, yetqeddmen, ssnen kullec, nnan nekni ad nessufeɣ lqanun n wergaz akked tmeṭṭut. D lqanun yelhan. Le code de la famille, am akken qqaren. Neɣ ad nini lḥuquq, am akken qqaren lḥuquq n umdan, les droits de l'homme. Ad nesnulfu lqanun. Ihi, nnan amek ara nexdem, nnan tura nekni, annect yesɛa lḥeqq wergaz i tesɛa tmeṭṭut. Kif kif, ɛedlen. Icebba-yasen Ṛebbi d wagi i d lḥeqq. Icebba-yasen Ṛebbi d wagi i d lqanun iṣeḥḥan. Nnan annect yesɛa lḥeqq wergaz i tesɛa tmeṭṭut. Ɛedlen kif kif-iten. Acu i yeḍran di lqanun-agi n yemdanen i d-ssufɣen? Tuɣal tmeṭṭut teqqar d nekk i d ccaf. Xaṭer ula nekk sɛiɣ lqanun am kečč ay argaz. Argaz yeqqar-as i tmeṭṭut d nekk i d ccaf, d amḍebber. Wa yeqqar nekk d amḍebber, wa yeqqar nekk d amḍebber, tecɛel tmes gar-asen. Argaz d tmeṭṭut ulac anda ara myagaren. Kul wa d amḍebber, kul wa yesɛa lqanun, yesɛa lḥeqq. Anda tebɣiḍ ad myagaren? Ad myagaren ɣer lqaḍi, ad msebrun, axaṭer ur msefhamen ara. Wa yeqqar nekk d ccaf, wa yeqqar nekk d ccaf, ur msefhamen ara. Ǧǧan-d dderya, ǧǧan-d igujilen. Argaz yettɛawad i tlawin irennu, axaṭer tameṭṭut tamezwarut ur tefhim ara, netta ur tt-yefhim ara. Acuɣer? Axaṭer lqanun n Sidi Ṛebbi ur tbiɛen ara lqanun n tfamilt. Asmi i d-ikcem Lmasiḥ Sidna Ɛisa, Ssid n lmaḥibba, win d-yewwin lxir i yimdanen, ula d netta yewwi-d lqanun n tfamilt. Yewwi-d lḥeqq n tmeṭṭut, yewwi-d lqanun n wergaz d tmeṭṭut. S wacu i yesbedd lqanun-agi? Isbedd-it s lmaḥibba. Yewwi-d lqanun n lmaḥibba. Ad agi ibeddel kullec. Tzemrem ad teɣrem lqanun-agi n lmaḥibba i d-yesnulfa wawal n Ṛebbi, i d-yesnulfa Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ttfaṣil fell-as merra yella di Ifasus, ixef 5, taṣeddart 22. Ad d-iniɣ s wawal xfifen, axaṭer lweqt yettazzal. Tzemrem ad teɣrem fell-as ttfaṣil. Lektab iqedsen ur nesɛi ara ad ɣ-d-yekteb, nekkni ad s-nceggeɛ. Yerna tura, di lebɣi n Sidi Ṛebbi s ṛṛeḥma-s, nesɛa taktabt iqedsen kamel, s lɛahd aqdim, s lɛahd ajdid. Lferḥ d ameqqran. Di Ifasus, ixef 5, taṣeddart 22. Acu yenna wawal n Ṛebbi? Yenna, a tameṭṭut, ur issen ara aql-akem d ccaf. Yenna-as, a tameṭṭut, ad tiliḍ di ṭṭaɛa n wergaz-im. Am wakken ad tḍuɛeḍ argaz-im, am wakken timezgida tḍuɛ Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yuɣal-d ar wergaz, yezzi-d ar wergaz. Ini-as, kečč ay argaz, ad tḥemmleḍ tameṭṭut-ik am wakken Lmasiḥ iḥemmel timezgida. Amek i iḥemmel Lmasiḥ timezgida-ines? Aw ziɣ mlet-iyi-d. Lmasiḥ ifka tudert-is ɣef tmezgida-ines. Yenna, iweṣṣa argaz, yenna, ad tḥemmleḍ tameṭṭut-ik am Lmasiḥ. Lmeɛna n wakka, ad tefkeḍ tudert-ik ɣef tmeṭṭut-ik. Ad tefkeḍ tudert-ik. Ad tt-teddifandiḍ, ad tt-tmenɛeḍ, ad tḥarbeḍ fell-as. Aṭas n tlawin ur nefhim ara lameṛ-agi, mi ara ɣren akka s yin, yenna a tameṭṭut ad tḍuɛeḍ argaz-im. Ǧeɛlet tuɣal am zzman-nni i tella tmeṭṭut, ur tesɛi ara lqima, yeɛni zzman-nni n waklan. Ala, dagi Sidi Ṛebbi irfed tameṭṭut sennig urgaz. Axaṭer Sidi Ṛebbi yefka azal ameqqran i tmeṭṭut, irfed-itt sennig urgaz, ad teḍwa argaz-is, netta ad yefk tudert-is fell-as, ad yefk tamgerṭ-is i tmeṭṭut-is, ad tt-yeddifandi, ad tt-yemneɛ, ad s-yexdem lxir, am wacu? Yefka-d lemtel am wacu. Mačči d argaz ay iḍebbren aqerruy-is amek ara iḥemmel tameṭṭut-is. Ala, inna am akken iḥemmel Lmasiḥ timezgida-s. Timezgida n Lmasiḥ d nekkni akk. Amek i iḥemmel Lmasiḥ timezgida-s? Yefka idammen-is fell-as. Timezgida n Lmasiḥ deg wawal n Ṛebbi tettusemma d tafekka n Lmasiḥ. Dagi ihi tameṭṭut acu i s-yenna? Ad tḍuɛeḍ argaz-im, axaṭer tuɣaleḍ d yiwet n tfekka kemm d wergaz-im. Labud fell-as ad tt-iḥemmel. Nwala akken tameṭṭut yuɛla ccan-is, yessaɛli Sidi Ṛebbi ccan-is, armi d anda ɛlayen, armi sennig wergaz kamel. Yenna argaz d amḍebber ɣef tmeṭṭut-is. Acuɣer i d amḍebber? Axaṭer iwakken ad iḥareb fell-as. Iwakken ad iḥami fell-as. Iwakken ayen tt-yuɣen netta ad d-igren, ad s-yini ur ttaggad. Netta d acu ara texdem? Ad tili di ṭṭaɛa-ines, lweqt i ara tili di ṭṭaɛa-ines, yettsemma teqbel, teqbel, tefka iman-is iwakken argaz-is ad tt-iḥemmel am wakken iḥemmel Lmasiḥ timezgida-ines. Twalaḍ? Lqanun n Lmasiḥ Sidna Ɛisa, lqanun n tfamilt, d lqanun n lmaḥibba, d ṭṭaɛa, d leḥmala. Tameṭṭut tuɣal d tafekka n bnadem, d tafekka d lǧetta n wergaz-is. Am akken timezgida, yefka-d lemtel, timezgida tella d tafekka n Lmasiḥ, d lǧetta n Lmasiḥ. Akken ara tili tmeṭṭut akked wergaz. Dduklen, tameṭṭut tuɣal d tafekka n wergaz. Ɛni yella win ikerhen, yezmer ad yexdem ccer i tfekka-ines? Ala, am akken tḥemmleḍ iman-ik, tameṭṭut-ik telseq deg-k akken ad tt-tḥemmleḍ. Tameṭṭut, argaz ad yefk leɛmer-is ɣer tmeṭṭut-is. Nettat ad tili di ṭṭaɛa n wergaz-is. Argaz-is ad s-yekkes akk iɣeblan n ddunit. Am akken Lmasiḥ yekkes iɣeblan n ddunit i tmezgida-ines. Leḥbab-nneɣ ɛzizen, tfehmem tura lqanun? Lqanun n Sidi Ṛebbi amek-it? Lqanun n tfamilt amek-it? Ihi d wagi ara netbeɛ nekkni, d lqanun n Sidi Ṛebbi i d-ifka. Dagi tura ad nkemmel nekkni d umceggeɛ n Lmasiḥ. Imi i d-nefhem lecɣal-agi, ansi i d-ikka lqanun n tfamilt, d wamek yella, d wamek yebna. Meɛna lqanun n Lmasiḥ, yesdukkulen argaz d tmeṭṭut, yenna d lmaḥibba, lqanun n lmaḥibba. Ulac am winna. Dagi tura, amceggeɛ n Lmasiḥ yuɣal-d ɣer lqanun-agi, iweṣṣa dderya, yuɣal-d ar dderya. Iweṣṣa dderya akken ad ḍuɛen imawlan-nsen, ad ilin i ṭṭaɛa imawlan-nsen. Wagi daɣen d lqanun n Sidi Ṛebbi, ah. Iweṣṣa Sidi Ṛebbi dderya, di lqanun i d-yefka i nnbi Musa, di Lɛahd Aqdim. Inna a dderya, inna ḍuɛ baba-k d yemma-k. Sel mliḥ, ḍuɛ baba-k d yemma-k ma tebɣiḍ ad yiɣzif leɛmer-ik, i yenna Sidi Ṛebbi. Ḍuɛ baba-k d yemma-k ma tebɣiḍ ad yiɣzif leɛmer-ik. Axaṭer Sidi Ṛebbi yefṛeḥ ma yella bnadem yella di ṭṭaɛa imawlan. Ṭṭaɛa imawlan acu lmeɛna? I wakken ur ten-isnuɣnay ara, i wakken ur ten-isseḥzan ara. Ma ad d-ibeggen iman-is belli a baba, a yemma, d acu i tebɣam ad wen-t-xedmeɣ? D tagi i d ṭṭaɛa. Sidi Ṛebbi ɣer leḥbab ɛzizen yefṛeḥ s wakka. Yenna d lmuḥal ad terfuḍ baba-k d yemma-k neɣ ad tregmeḍ neɣ ad s-txedmeḍ lemḍerra. Ala, yenna ad ten-tḥemmleḍ am akka. Yenna ma tebɣiḍ ad yiɣzif leɛmer-ik. Acu lmeɛna-s? Yeɛni ad k-yemneɛ Sidi Ṛebbi di laksidat issewzalen leɛmer yellan di ddunit. Yuɣal-d ar yimawlan, yenna ay imawlan kenwi, ur sseḥzanet ara dderya-nwen, ur sen-ssuffuɣet ara leɛqel i dderya-nwen. Ḥemmlet-ten, ddut-asen di lebɣi s leḥnana. Axaṭer teẓriḍ dderya ma yella ur sen-neddi ara di lebɣi s leḥnana, ma ur ḥussen ara i leḥnana deg wul-nneɣ, ad d-kkren ad ttṛebbin yir ttṛebga. Ad d-kkren s lɛeqliya n diri. Ad d-kkren yella lxuf deg wul-nsen. Ad d-kkren ulac laman, ur ttamnen ula d yiwen. Axaṭer ma yella ur ttamnen ara baba-tsen d yemma-tsen, ur d-yeqqim wara. Inna meɛna ṛebbit-ten s leḥnana tameqqrant. D wagi i d lumuṛ, d lqanun n tfamilt i aɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi. Voilà. Yefka-d lewṣaya-agi i nekni, yefka-d diɣen lewṣaya i iqeddacen neɣ ixeddamen. Inna i ixeddamen, inna ma txedmem ɣer umɛellem, xedmet am wakken txeddmem ɣur Sidi Ṛebbi. Am wakken ɣur Lmasiḥ i txeddmem. Mačči zdat-sen ad txeddmem ayen yelhan, zeɛma ad d-tesseknem iman-nwen d ixeddamen lɛali, mi deffir-sen ad txedmem ṛṛay-nwen. Ala, inna ẓret akka Sidi Ṛebbi yessikid-iken-id. Ma d lxedma lɛali i txeddmem neɣ ala. Inna ayen ad txedmem i umɛellem-nwen. Amɛellem ma ur k-ixelleṣ ara mliḥ, ma diri-t, ma yeqbeḥ, kečč xdem am wakken txeddmeḍ i Sidi Ṛebbi. Twalaḍ? Am wakken Sidna Ɛisa ur txeddmeḍ, d netta ihi ara k-d-ifken ayen i k-ixuṣṣen maḍi, ad k-yerfed. Inna diɣ i yimɛellmen yessexdamen, inna ḥadret iman-nwen, belli amɛellem ameqqran atan iwsawen deg igenwan. Walit akka belli d netta i d amɛellem-nwen ula d kenwi. Sidi Ṛebbi yenna, yura wakka awal aneggaru, inna ur ixeddem ara lxilaf gar wergaz d wergaz neɣ gar tmeṭṭut d tmeṭṭut. Yesseɛdel kullec, meɛna igad ileḥḥun di ṭṭaɛa-s d wawal-is. Ma nelḥa di lewṣayat-agi n Sidi Ṛebbi, mačči d netta i nenfeɛ, meɛna d nekkni d iman-nneɣ, lxir i nekkni umi t-ibɣa Sidi Ṛebbi, leḥbab-nneɣ ɛzizen. Ihi awfan tafamilt-nneɣ ad tebnu ass-a s leqwanen n Ssid-nneɣ Lmasiḥ, d leqwanen n lmaḥibba. Ama gar wergaz d tmeṭṭut, ama gar dderya d baba-tsen, ama di lxedma d yimɛellmen, kulci yebna s lmaḥibba d tidet. Ihi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ssarameɣ ad terrem kulci awal-agi ar wul-nwen ad t-ttɛebbiṛem. Ihi akken ad ken-ǧǧeɣ di lehna n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, ad awen-iniɣ ar tikkelt i d-iteddun. Init merra yid-i amin.